Naimbag, Biyernes Santo tayo amin na po. Diyos ko, apay abinaybayan na. Idi mabasak tay program para iti Semana Santa. Anagga po iti kumbento. Nakitak tinagan ko amay isa nga agiburay. Kadagiti pito ang maudi a balikas ni Kristo sakbay ang naawanan iti anges. Ketsak ti may kapat. Diyos ko, apay abinaybayan na. Jak ammo no nayra na laang, nga isu tinted damam Janet kanyak daytoy abalikas ti Apo. Wenno inaramat ida ti Apo amang pili kanyak nga agiburay. Iti daytoy amay kapat abalikas na. Tasyak ken ti asawak, saan mi kuman kayat nga i-share. No anyaman iti napasamak iti biag mi nga agasawa. Umanayen adwa kami, ti pamilyami ken dagiti nasinged a makaammo kada kami, ti makaammo inggana adumteng daydi aldaw a nakitak tinagan ko a mangiburay. Iti may kapat iti maudi a balikas ni ti Apo. May saak a pumarokya, ditoy parokya ni Birhen di Guadalupe. Ket mangisursuro ak sa Jepatiki Gabursur Elementary School. Siyak ni Jennifer Corpus Tonga. Ti amak ket nabayagen amay sa nga agserserbi iti Apo, kas ako light dito'y parokya tayo. Ket ti inakmet, may sa a retired teacher. December 7, 2020, idinagkasar kami iti sibil ken lakay ko. May sa isuna a dati nga OFW, ken madamamanen nga agap-apply nga agsubli ti balasyo taaw. Saan gayam akas lakanay ti mga asawa? Adalatta dagiti tiyempo adi kam nga kinawatan adwa, ngem kastay kunada, nayon amin dayta iti panagasawa. At least, ad-ado ti tiyempo nga gininayat kami. Ket ti kapintasan na perte ti biag ti agasawa, ket tay maaddaan ti anak, wenno anak. Enero idi ket madlaw ko ang nalakaak a mabannog. Nalakaag bisin, aglaladot ken pasaray maulawak no agbabayknak a paawid nga aggapo iti eskwelaan. Amay sakay kayat ko ta isupay nga exercise kumet. Ngem ko na, baka bannog ko la daytoy kadagiti ubra iti eskwela. Kunamet ni mamang ko idi, ala, baka ulcer daytan a. Ngem adda ti parte ti pusok ken panunot ko asabali iti riknana ken kunana. Saan nga taa masikugak? Sakbay pay dagijay na rikriknak ket adda manulawasen asa anak pay nagregla. Saan kumet ekspektaran idi abaka masikugak ta saan a regular ti panagregregla. Nga ammo ti asawak, isu asaan akon a nagus-usar iti pregnancy test kit. No sa anak ang maaddaan ti false hope, ken may sa agdanagakmet la, idi iti inbaga ni mamang ko, iti agsapay ti January 23, 2021, napan kami nagpa-check up ken lakay ko, ijay St. Martin Hospital. Ket kasta unay iti ragragsak ti pusok, ken yamyaman ko iti Apo, ta 6 weeks nakmet gayam ang masikugan. Ngem adda subchorionic hemorrhage when slight bleeding na isikog ko. Ako natay ng ultrasound kanyak. Ket kunak, baka naalak daytoy iti panagbabay ko, ta saan ko pay met ammo piman idi amasikugak. Tay ubimton ti mangi-explain kanya, ma'am, kunana. Ngem idi makarwarak iti ospital, nakaragragsakak anang ipakaammo ken lakay ko amasikugak. Nalipatak payen piman ti kunana tay ng ultrasound kanyak, nga adda slight bleeding ti sikog ko. Ngem uray pay kasta, nagpaalaga ak iti OB. Uray no short kami no daddumay ti tunggal check-up ko, tamadama ak ngagbaybayad iti loan ko. Kaas iti Apo, 2 weeks naklaeng ang nagtumtumar iti pampakapit, ket okay ni baby ko.
Asla sa anak pa'y idi ang mamati nga addan, tibasit abiyag nga agpitpitik iti uneg ti tiyan ko. Binulan idi ti check up ko. Hingga na kada 2 lawas laengan, idi dandanin ti kabulanak, sa September 11, 2021, ti expected date of delivery. May kadwa alawas ti Agosto, nagsakitak. Madmadi ti bagbagik, naggurigurak, naguyek, ken kimapoy ti panagangot ko, ken panagraman ko. August 18, 2021, follow-up check-up ko. In-check ti obik ni baby, ket panay ti garaw na, ayamyaman ko unay iti apo. Ta syempre, madanaga na, nagsaksakitak nga rod. Mayat idintirik na, awanen ti gurigor ko, ngem gaputa naguyekak anang ngeg tay obik, apaya ko nana. Nagsakitak gamindok, kunak nga insungbat. Inka agpaantay dyan, ijay St. Martin Hospital, kunana moton. Ken may sa agpa-ultrasound dakmat laangan, tapno makita no nagsimpan, ni baby kas kunatay obik. Sa anak kon, anak pa ultrasound idi at tiyempo, tay mon o namet ten, tay antigen result ko, ket nagpositibo ak iti COVID. Ina-isolate dak iti isolation area da, ket di na magdapiman no kayat ko, apastriken nila kay ko taada kadwak, ket wen ko na. Makalwa akon idi. Tinawagan dan tay OB, ken naki-coordinate dan iti LGU Santa Cruz, ako nakan ni Doktora Havillonar, nga agdiretso kam nga agawi doon, ta ijay kam kanubalayan nga aga-isolate. Ayamyaman ko manen ti apo, imbes nga umay da kam pick upen ti LGU, nga ipan iti isolation facility. Kaasi ti apo, nakatricycle kami idi ken lakay ko. Ngem idi, sakbay idi nga agawid kami, imbaga tay nurse nga dakan ti dagasen mi nga agas ko iti OB. Idi makadagas kami, syempre dimistansya akanyada. Tapos positibo akarod iti antigen. Ket nakita tay expression ti rupa na akaslamat ton maariyak kanya. Ken medyo agungutan tapay kano adik imbagbaga ang nagsakitak. Agtaytayaban ti panunot ko iti dalan, idi paawid kami. Ikadwak kasi ti apo ket kalmado pay laeng. Nag-isolate kami nga rod aminen nga agkakabalay. Awanan iti rimrimwar kada kami. Ta inuray min iti nagapu LGU anang swab kada kami idi August 20, 2021, Biyernes. Agsapa iti Sabado, 37 weeks min kin baby. Biglaan nagsaksakit ti tiyan ko, ket saan mo't ton nga agsardeng. Saan mo't nga agsiksikal ti kunak. Sabsabalikat nga rod ti sakit na. Gapo ta makita ni mamang at talaga marigrigatan nak iti sakitnan. Dinawat nan ti number ni Doktora Havillonar ken ninong Mia Kapitan. Ket kaasi ti apo, naki-coordinate ni Doktora Havillonar ken doktoran ijay ospital ti Biuta Godin. Insagsaganan damamang ken lakay ko, dagiti gamit mi ken gamit ni baby mi. Dagos met ngay may ti ambulansyada ket napan kamin iti ospital. Gapo tammuda ti case ko positibo iti antigen, sa andak nga indiretso iti emergency room, no di ket ijay da konruar alayang ngay inatendaran dagiti nurse. Saan na kapatal na anon ti sakit ti tiyan ko, ket kadarato dak IE, ti nurse, ngemuan si empay met laeng ma'am, relax ka laeng, kunana piman. Saan ko na kaya ti sakit na, ket kinuntak mi manen ni Doktora Havillonar, ket kunana. Kontakem ti obim anak, ta iso iti makaammo iti sitwasyon mo. Iso a kadarato min, atawagan datay sekretariana, ta iso ti intedda nga number kanyami idi. Ngem pulos lakit din na dinasungbatan uray pay, itibigbigat ang nagsakit ti tiyan ko at tinawtawagan mi isuna. Teksak at teksan nga agpakpakasi asungbatan nati,
Tawag ko ta emergency kunak. Ket sana lapiman sinungbatan ti tawag ko, di makadanon isuna ti klinik da, iti pasadon alas 9 iti bigat. Ket kunana, kastoy ma'am kuna ni Doc, no saan mo kano akaya ket isiyes da kalatan. Kasjay lang, apo ti kunada. Nagmaditirik-nak, idita pulos manlakat adinak pa'y kinasaunday tanga obi. Oray la kuma moral support, tiin pa'y na kanyak akas pasyente na. Binaybay anak matlakit din. Aglalaukan dagiti marikriknak, dayta a tiyempo. Sakit tinakem, palalo a sakit ti tiyan, ken marigrigatan nakpay idin nga agamas. Adapayan rumwar adara iti puertak adakkelan a pagdanagak idi. Awan met maramidan ti ospital ta sandak met nga akseptaran gapo ti sitwasyon ko. Tinawagan mi manan ni Doktora Havillonar. Ket ijayan ngayon biru kandak ti ospital ang mabalin na mga akseptar kanyak. Ket ijay pay lang Gabriela silang ijivigan ti adda abakante. Iti dalan saanan pulos ngagsardang ti sakit ti tiyan ko. Ket tuloy-tuloyon inggan na adi akpay makatakderan iti makadanon kami iti ospital. Nabayag kampay manan iti uneg tilugan a nagururay. Agsangit akon ti palalo a sakit ti tiyan ko. Makasangit metdan piman nilakay ko. Ket halos aglaawon no ayandan dagiti nurse kendo doktor. Ingga nang agsasarunudan nga umay ket saanen mangngeg tay OB ti heartbeat ni baby mi isu nga nagboot nga kon. Diyos ko, saan mo kadi ngay tulok na nyaman ti madi a mapanpanunot ko kunak iti apo. Inserak dakon iti emergency room ket August 21, 2021 iti oras ti 5:22 iti sumipngat. Nairwaran ni baby girl mi babaan ti emergency cesarean section. Ngawanan ti biyag na. Hasta unay tiladaan kon. Diyos ko, apay akastoy tinapasamak. Binaybay anak matod. Kinunak iti apo, nga awanan tilwa nga garubos iti matak, ket jak amo, no anyan ti mariknak, idi a tiyempo, gapo isiguron, iti anesthesia, ken agas ngayon tudok da iti likod ko, nga isu a pagpigpigirgarak. Sala nagsubli ti puot ko, idi agdama tiyempo, idi dinamag tay doktora, no kayat ko akitaan, day di baby ni. Katwen kunak adagos, oray amok asaan ko amalasin, iti rupa na gapo tanakapsot iti panagkitak. Tawan tay sarmin ko. Impakita damat ken lakay ko, ket kasta unayan ti sangit na, ket kayat napiman ngay gaman day di baby mi. Ngem ko natay doktora asaan amabalin. Nagsangsangiten anang ururay kanyak itirwar iti emergency room. Intawag nila kay kun garod, ije balay tinapasamak, ket intawag ni mamang ken ninong miya kapitan, no kasano ti aramidan da, iti bangkay day di baby mi. In-coordinate dan ken Doktora Havillonar, ket dinamag na, no ipakremate mi kano, kasjay apo, kabasit, baby. Ket saan kunadagos nila kay ko. Binadwanda nga rudan day di baby mi tibadonan ngayon tugot mi. Sada inkabil iti karton ket pinanawan dakon iti uneg ti ER. Ngem pinastrek da nila kay ko anang bantay kanyak. Ijay min nga inururay ti mangala kada kami amang i-transfer iti balay tayo isolation facility anayon iti ospital. Intugot mi, day di baby mi, ket ijayen, tinangalaan ti punerarya ken kuana, iti pasado agalas 10 iti rabii, sadan indiretso nga inkali di Camposanto, iti tengteng nga ti rabii. Awanen apulos, tinakaapan iji balay, anang kita ken kuana, gapu tamadama paylaang anaka-isolate da.
Isu ada amang min ken dagiti iipag, bayaw ken aanti min iti side nila kay ko. Iti napan nang itulod ken nang kita iti umuna ken maudi agundaway daydi baby mi. Nagsakit a panunuten da kami nga ama ken inana ket saan kam anakaapan gapuanan ti sitwasyon ko ken dagiti protocol ti pandemya iti daydi a tiempo. Nasakit unay daydi a pasamak ti biag mi nga agasawa inggana tatta. Aglalo kanyak nga inana anang isikug ken kuana iti siya mabulan ngem dikman laeng pulos na prusan ken namingmingan ti rupa na akarkaro anang padagsen kadagiti marikrik na. Idi madama naka-isolate kami kalpasan ti dua nga aldaw. Simangpotan ti resulta tay RT-PCR mi. Ket nagpositibo ak iti COVID. Agraman da papangken ading ko. Diyos ko, apay a binaybayan na kami. Palalon ti seg-ang ko ket saan kon analapdan dagiti naururnong nga sakit ti puso. Ijay kami balay tayo ang nag-quarantine iti 10 nga aldaw, sa amin tuloy ang nag-home quarantine ti 7 nga aldaw. February 2, 2022, napankam nagpa-check up ken lakay ko. Gaputa sa anak ang nagregla. Ken madanagan nila kay ko, tawan pa'y innam abulan to'y sugat ko, idi na CSA. Ti amok idi ket masikugak, ta positive idi nag-PTR. Nagragsak idi tiriknak, ngem adadanag ko, ta amok asyak tumet lang ti marigatan nga agsikog. Ngem saan nga isu ti expectar a resulta, tay inbaga ti doktor kanya, nga adda kano iti PCOS ko. Polycystic ovary syndrome. Amarigatan nga agsikog ti maysa a babae. Kunakmat, apay nga ta nga adda PCOS ko, ket kaano lang mat idi nagsikugak. Pasladyak mamati iti kuna tay doktor. Ngem idi makaruar kami iti klinik kunak iti apo, iti may 3 a daras. Diyos ko, apay abaybay anakon. When amok apo as anak ang perpekto ken managbasolak nga anak mo, ngem apay akastoy. Saan akastoy ti kayat ko mapasamak iti biag ko apo. Pinagpabasol kon ti Diyos. Kasla maawanan akon idi tinamnamang agbyag. Ngem gaput ta nagbilbilag ti presensya na iti biag ko, piniliklat ta iti nagkarkararag ken dimmaw dawat iti pamakawan ken kuana. Ket inaramid ko a therapy ti panagkarkararag tunggal sumkan ti riknak nga agladingit ken marigrigatan. Nagsubliak iti kamang na ket limag-an manen ti barukong ko. Itultuloy ko nga italtalek ken kuana dagiti amin na pasamak ti biag ko. Taamok nga amin abanag ket adda ti rason ti Dios. Ken amok nga ti apo ana marswa iti makammo ti istorya ti biag ko. Saan ket di asyak. Ket dakkel ti pamatik ken namnamak kadagiti balikas na iti Isaiah chapter 60 verse 22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Nga amin tayo, kalaksidan ti istorya ti biag tayo, ited tulat ta ti apo ana marswa, iti tiyempo tayo. Kas kanyak, saan man nga tatay ti tiyempok, ngem amok nga isagsagana, ti apo iti kapintasan kin kasayaatan para kanyak. Kas tamet kada kayo. Imbag amalem tayo.